Makolo awiri awawa mukuwaonawa mayi ali oyembekezera pachiyambipo anabala mwana koma ndi okufa kale. Anafuna kuyesanso mwayi kachikena koma mwana anangopitirira. Ndipo kachitatunso chimozimozi, ndipo sanasiyire pompo kuyesako mpaka wachinayi yemwe anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira. Uwimana ndiye dzina lake koma ndi opandilatu maso. Anathokoza makolo pa chimenechi ndipo anafunanso kuyesanso mwayi komaliza ndipo anabalanso mwana wamamuna dzina lake Valensi komanso naye opandilatu maso, zomwe zinapangisa makolowa kuyimiratu pompo kuberekako. Mtsikanayu amayenda kumagwira tintchito tina ndi tina tapakhomo monga kutsuka mbale, komano mnyamatayu ndiye ali ndi mavuto ambiri kuphatikizapo amuubongo, samamva, samapenya, komanso akafuna kukoza kapena kuchita chimbuzi amatha kungozithandiza pompo alipo, yomwe ndi ntchito ya makolowa kumasamala zimenezo. Madotolo kwawoko anati palibe chomwe angachite nalo vutoli, ndipo makolo amasangalala nawo anawa kamba koti ndi zomwe Mulungu anafuna pa iwowa. Ndine Dini Studios, osayiwala kupanga share. Anthu awawa aku Rwanda. Pitilira ndakubwereserani nkhani yokoma ya Makawe Recruitment and Traveling Agency. Awatu ndi akatswiri pa nkhani yokuthandizani kuti mupeze mavisa permit a South Africa mosavuta komanso mophweka. Madolo awawa amathandiza ku nkhani monga studying visa, general work visa, spousal visa, business visa ndi zina zoteno zokhuzana ndi mavisas. Mukafuna kulankhulana nawo kuti akuthandizireni kukhala ndi mapepala ovomerezeka, ayimbireni pa manambala awo kapena email, komanso apeze ni ku ofesi yawo yomwe ili around Malawi konkuno, Biwi Triangle Complex behind Mangochi Motel. Ndipo akuthandizani mophweka ya Makawe Recruitment and Traveling Agency. Akuthandizeni kukhala ndi mapepala ovomerezeka ku Joniko. Inu zongokhaliratu moyo ongothawa apolisi zija ku Joni nzachikale zimene zija.